Karai Kasang gaw mani simsa ai ga le i. Karai Kasang mungga hta anhte matut nna, n-gun atsam jawm la mat na matu re. Teng ai nu wa ni, anhte dinghta mungkan ga ntsa e hkrung ai aten a na nkau kau re aten hta e, myit hkyi ra ai, lit li ra ai, nta mi hkrum katup chye ai. Dai zawn re, zakat ai hta e, myit sing hte chye ai. Kawa hte sing hte, na zakat taw nga na, ndai lam hpe anhte dang manga lu na matu, dai ni kalang bai, i anhte n-gun atsam gara hku la ga law, mungga ga baw hpe e, Yehowa makawp maga nga ai lam, ထာဝရဘုရားရှင်၏ ကယ်မတော်မူခြင်းအကြောင်းအရာ ngu hku na i, ndai lam hku na anhte n-gun atsam la ga ngu na saw lajin yu ai. Lata tawn da chyum ga gaw, 34 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 1 kaw na 8 ga hti maw na re. Hpa majaw da nga yang, Shakawn Kungdawn na sara wa na prat hkrun lam hta e, prat hkrun lam a kalang lang shi grai rai na, tsaw ai ntsa kaw shi lu du ai. Kalang lang shingbyi na shara pyi n nga mat ai zawn nga i, hkrai shingtai zawn nga, hprawng hkawm ra ai aten ni grai shi grai myit kaji ra. Mahkrum madup hku na, mabyin masa hku na shi myit kaji ai. Rai timung, dai zawn re hta e Shakawn Kungdawn sara wa kaw na anhte hpa baw la na rai ta? Ndai hpe anhte ga san san yu ra re. Dai hpe e Chyum Htai sara langai mi gaw, Shakawn Kungdawn sara wa na makam masham nga ai ngu ai lam hta e anhte atsawm sha yu wa shaloi, shi Karai Kasang a ntsa hta tawn da shi a myit gasat, gade daram strong byin ai lam hpe e, ndai 34 lang na Shakawn Kungdawn gaw e dan dawng ai. Kalang lang gaw anhte gaw ana zinli byin ai shaloi tsi tsi e i. Ai jang kalang lang gaw, it's too late, byin chye ai. Rai timung, anhte gaw kalang lang dai mabyin masa lam rai n byin shi yang, prevention shawng galaw yang grau n kaja i. Chyum Htai sara wa gaw hpa baw tsun a ta nga yang, 34 lang na Shakawn Kungdawn gaw da, Shakawn Kungdawn sara wa na အောင်မြင်ခြင်းရဲ့ သော့ချက် i, shi a na awng dang ai lam a na npawt re. Shakawn Kungdawn sara wa gaw prevention hpe shawng galaw re da. How he did the prevention, i, makawp maga hpe gara hku shawng galaw na, Shakawn Kungdawn ai gaw da, shi galoi mung sha taw nga prevention medicine re ai da. 34 lang na Shakawn Kungdawn gaw hpa baw tsun a ta nga yang, ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai. Shi a shakawn ga nye a n-gup hta e tut nawng e rawng nga u ga. Nye a myit masin Yehowa hta gumrawng nga na ra ai. Myit gyip ai ni na lu nna kabu ma gara na mara ai. Myit gyip ai n re yaw, myit gyip ai gaw, grai rai na, စိတ်နှလုံး သေးသိမ် na. Myit gyip ai gaw shagrit shanem ai, Karai Kasang a man hta shagrit shanem ai lam hpe tsun nga. Myit gyip ai ni na lu nna kabu na mara ai. Ngai hte rau Yehowa hpe shagrau ga. Shi a amying hpe anhte jawm sharawt ga. Ndai gaw သက်သေဖြစ်ခြင်းရဲ့ အကြောင်းအရာ rai nga i shi na. Shi kaw na shawng hpang ai, start from him. Then he invite, convince, i, masha law law makau htung bu htung byen nga taw ni hpe, ngai ning re mahkrum madup lu ai, yet i hkawbum yin sakse hkam ai hpa i, ngai zawn re masha na tsang kaw na, ngu ai hku na, shagrit shanem let shi sakse hkam nga lam hta, anhte mung dai hku shi ning rai ga law, mungga hta npawt hkri dun shatai ga, let's do it, let's do it. Kadai mung perfect byin ai n nga i, ya na Shakawn Kungdawn sara wa dai rai nga. Anhte dai jaw jawm rai yu ga law, shi a amying hpe anhte sharawt ga, jawm sharawt ga. Ngai Yehowa hpe tam nna, shi ngai hpe htan ya ni ai. Shi sakse hkam taw nga ai. Hkrit gari ai nlang hte hta na, shi ngai hpe mawai la nngai. Wa tsun ai တိုက်ပွဲ ba i, kaja wa na, hkrit gari hpa. Shakawn Kungdawn sara wa n hkrum ai n re yaw. But he is not afraid. He was not afraid. Shi n hkrit lai wa she. Shanhte gaw shi hpe mada yu nna nhtoi mu lu ma ai. Shanhte a myi man kaya kahpa n hkrum na malu ai. Kamsham ai ni a lam hpe tsun ai. Ndai gaw, 1 to 5, 34 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 kaw na 5 du hkra gaw, ndai hpe tsun ai. Prevention rai nga. Dai gaw dai hpang she shi ra ai lam hpe shi tsun ai. Hpa baw tsun a ta nga yang, ndai matsan mayan wa shaga nga yang, သူ့ဘဝက ဘယ်လောက်ထိ shi a na prat hkrun lam gade daram matsan shayan byin taw ngu hpe shi dum taw nga. Mi a anhte praise and worship hkawn ai shaloi, Madu Yesu Hkristu lama n lawm dam ai asak hkawm sa lam, tana saya re lu, matsan shayan hte re lu, nu wa ni e. Sara Maw San Awng a tam ai ni ndai shara hpa tsap na lam galaw kanang mai na law. Nye a na shinggyim myit ni hpe hkrai hkrai ngai machyu dam ai rai yang, nye prat gara hku dang rai na kun n chye, nye manang ni law law jum gun gang sai, mungkan ga ai. Ya na gaw dai zawn sha, Shakawn Kungdawn sara wa shi atsawm dum ai. ပုထုဇဉ်, shinggyim masha ngu ai na prat hkrun lam. Majoi she gawng ba taw gaw, nkau mi i အလှ ဂုဏ် မောက်နေတဲ့သူတွေ၊ ဥစ္စာ ဂုဏ် မောက်နေတဲ့သူတွေ၊ ပညာ ဂုဏ် မောက်နေတဲ့သူတွေ nga i, anhte ni grai chye tsun ai. Grai law ai re lu, mungkan ga gaw la. Rai timung, Karai Kasang a na ningmu maga hku na yu dat yang, shinggyim masha gaw i hpan da lam kaw na, galaxy a lam hkum tsun shi, mungkan ngu hpa pyi naw sawn dan yu ga. Anhte wa e kagyin kayang hpa she le, chyum laika gaw dik nga re law. Malala kaji taw ni wa hpa wa gawng hpa shara, dai majaw shakawn kungdawn sara wa gaw, ngai zawn san ai matsan mayan wa ngu hpe shi sakse tai hkam. Ndai matsan mayan wa shaga nga yang, Yehowa madat mara nga na, ru tsang ai nlang hta na shi ngai hpe hkye la nga ai. Atsawm myit wa yu yang, anhte kalang lam hkaw hkawn ai i, ကိုယ်တော် မပါရင်လေ ဘယ်လို စားပြုရမှာလဲ။ Pyi n chye hpang ai wa gara hku shangut na gaw hkum sa tsun sanaw. Gara hku dang di na. Dai hpe shi tsun ai, ngai zawn zawn san ai matsan mayan wa gaw, tinang a na ningmu hpe, oh, Karai Kasang a maga yu dat yang, ngai wa le, Karai Kasang a man hta gade shagrit shanem ra nga ngu hpe, nang gaw e sakse tai nga le. Dai majaw shi tsun ai, dai zawn e matsan mayan wa shaga yang da, Yehowa n htan ai n re. Mani ma tsun sai i, n na lu na ram na lahpang taw Karai Kasang mung n rai, n karum na ram lagaw hta kadun taw mung n rai, chyu chyu ai ma kanu gaw da, ma chyu shachyu na pyi malap yang malap na re ai da e. Rai timung, Karai Kasang gaw n malap ai da e. Nanhte nu na ni gau chye gaw i. Moi de hpung sa nawng naw kaji dan hta, nye madu jan, ma yan nau hkawng tup bungli kadaw, naw kaji dan hta nga i, shi chyu naw shachyu ra nga gaw. Ya mu chyu jawng hte i, anhte nta gaw, ntsa n pu sha gaw re ai. De hpang shara htawt ai sha wang langai gaw hkra tim, shi nta gat wa na, ma gaw nta gaw yup taw re gaw i. Ngai chyu kai kam wa sai, chyu kai kam wa sai. Malap ai gaw, chyu chyu ai kanu. Dai zawn e tsawra myit a lam hpe tsun ai. Yehowa hpe hkrit hkramyin ai ni a grup yin e, shi a lamu kasa ni dap jung nga nna, shanhte hpe mawai la mu ai. Emanuela Karai a lam hpe, the agent, ya na gaw lamu kasa nga rai nga i, dai ten hta. N re law, Yesu shi nan anhte hte rau nga ya taw rai nga. Anhte hte nga ya taw nga, Yesu hpe anhte, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chye mayu nna chye u. Ji matsat gaw, chye mayu u, kalang lang gaw, chye mayu na chye ai gaw re ai wa, anhte malap da law. Nang kaw na taw chet kaba, zaw e, anhte a na awng dang ai lam a na npawt gaw, shi hta shingbyi ai wa gaw, are we really live in him, live on him? Sara Mawsa nau nang a mungga tsun ai shaloi, Yesu hta, Yesu hte kai ga baw wa yawng mat sa law. Conjunction ni law law hte seng na nang gaw e sang lang dan lai wa sa rai. Yesu hta hkrung na, Yesu hte hkawm ra na lam hpe tsun ngut sai lu. Ding re masha gaw, da, nang gaw a lu ai re. Ya dai ni htawn na mungga na npawt gaw, nang gaw a lu a nga ai. Yehowa hta shingbyi nga ai wa gaw a nga ai. Dai ni kahti galai, ngai yu shut gaw, kaja wa hti shangun yu gaw, 34 lang na shakawn kungdawn, dai wa daw, ndai kahti galai nambat gaw 4 gun hte re. Rai timung, kai hkrak mat ai. Ndai hpe gaw ngai, oh, supplementary gaw bang tawn da rai nga, bai jat na, ahtau chyan chet gaw bang da rai. Rai timung, kai kaja mat ai. Tsawra ai nu wa ni, Yehowa hta shingbyi nga ai wa gaw a nga ai da. Dai a nga ai ni gaw kaning san ai wa re ta, a pyi dan sharawt wa ten hta e. Nye hta anhte kahti galai hti saga le. Yehowa a na hta man hta e anhte a nga lu na matu, wenyi hta kaja wa matsan mayan rai hkrum nga ga ai kun? Wenyi hta matsan mayan rai gaw, Karai Kasang hpe ra kasit ai rai nga ai. Ngai mung n ra e, Yehowa n ra, nga taw i, nga ta i, nga takaw kaw taw nga gaw, Yehowa n ra re lu. Rai timung, ya nang gaw a lu ai ngu ai pyi dan hpe shadawn wa, kaning rai ni a nga rai? Yehowa hpe aten shagu hta ra marit let, Yehowa hta hkrung na, Yehowa hte prat hkrun lam hte hkawm sa taw wa gaw a nga ai, kaning rai nme law da. Sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan re. Kaga ni a matu ngai n chye tsun ya law. Ngai dang di ai, ngai lu galaw ngu ni na ngai matu n chye, nye matu jaw ngai chye tsun. Nye hkrai ngai shakut ya, ngai sumsing lamu a mungdan a na, sali wunli lu la na matu gaw, sep kawp n mai byin ai ram ngai, atsawm n chye. Dai majaw kaga ni a matu ngai n chye tsun ya timung, Mawsan Awng ngu ai yubak kap ai mara lu ai wa a matu, ngai Yehowa hpe ra, Yesu hpe ra ai. Nu wa ni mung ra nga na hpe ngai shadu ai. Ding re ngai n dang di ai law, Yehowa she dang di ai law ngu wa gaw, a lu ai wa re dat law. Dai gaw ngai tsun ai n re law. Madu Yesu Hkristu shi nan bum ntsa e hkaw ai Mahte kabu gara shiga dai ga, daw kaba 5 hpe anhte kahti galai hti wa ai. Shingbyi ai ngu hte sha e, ndai 34 ကြိမ်မြောက်သောဆာလံ အခန်းငယ် 1 kaw na 8 anhte grai kam jet ai. Shakawn Kungdawn 23 grai kam shakrai. 128 kaja kam shakrai. Rai timung, ndai gaw လက်တွေ့ကျသော reflection of your faith. Ndai hpe anhte hkan nang hkan sa. Lahkawng, yawn hkyen hkrum ai wa gaw a lu nga ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na re. Ngai zawn e 80 yen san ai wa she rai nga ai, nga shaloi, နှစ်သိမ့်မှုပေးသောဘုရား i, Karai Kasang anhte hpe shalan shabran ya nga ai. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa e wa mat na re she, sape ni yawn ai, Yehowa dipa cha le, shanhte hpe tawn da sa na re lu, Yesu. Nhtoi 40 ya ngu jang, shanhte hpe tawn da na re gaw. Rai timung, Madu Yesu tsun ai, hpa baw tsun ai rai? N rai ai da, ngai wa ngut ai hpang, nanhte hpe hpa baw rai? Shalan shabran ya ai ngu ai Wenyi hpe ngai nanhte a matu naw tawn da yang. Tsawra ai nu wa ni, nambat masum, anhte myit sumnung saga ni? A lu ai jahpan hta rawng na matu anhte myit sumnung ga i? Kalang lang anhte grai gawng ba re lu. Shi su me su ma na li hti pa nga ai hka chya e, ngai hpe wa ding nga sa tsun, Mawsan awng kaw na hpawk law, ngai mung rin law. Kahkyaw dalam law, aw, nu wa ni. Ngai hpe wa shing maning nga, yawn ai gaw kachyi mi law, ma na bai shakawng hkat i, kawng garang hkat ai she grau sawng ai re law. Dai majaw mung anhte sat sa yi, ya de, tsa lung hte sa ling ngu ngai nau, shat shut rai law she, sha hkalup tai. Anhte n dang shagrit shanem ai law. A lu ai lam hta lawm na matu gaw shagrit shanem ai da lu. Shagrit shanem chye ai wa gaw a lu nga ai. Myit sumnung ai wa gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Nga takaw kaw daw ni yaw kadai pa shi hpang hkrat, shi yaw ai shadu taw she re lu. Rai tim, myit sumnung let i galaw taw wa gaw, yu yang he hpa n krem taw tim, de hpang kaw masha rut she na hkan nang taw grai nga re lu. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai da, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na. Ndai gaw လောကအသက်ရှင်ခြင်းအရာမှာ လူမှုပတ်ဝန်းကျင် အသက်ရှင်ခြင်းအရာမှာ လူအသက်ရှင်နည်း nga rai nga ndai gaw. Ni ti nga tsun ma i, hpunau mi. Ni ti gaw nanhte yu dat yu, myit sumnung ai wa manang kaja lu, kaja lu law. Dai wa a lu ai da. Manga, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara hkrum ai wa gaw a lu ai. Kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Kalang lang n dinghpring ai hte na bungli mai galaw ai, mungkan ga gaw. Rai timung, shanhte myit kahtet ai rai lu, myit kahtet ai rai lu. Ga shagawp sara wa, dai tsun ai, shakawn kungdawn sara ni dai tsun nga. Dinghpring ai hte sha lu ai gaw, kai manu maka Karai Kasang na mauhpa chyeju re na, tsun nga ai. Matsan chye dum ai wa gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum la ai hkrum na, shangwi shapyaw chye ni a lu ai, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni nna tsun ai. Tsawra ai nu wa, dai ni Yehowa hta shingbyi nga ai ngu hta, anhte a na practical Christian living hta, ndai gaw anhte hpe jam na zawn mu shangun ai rai nga. Nawku jaw gaw tsawra myit hte seng na tsun na hkrai lu ai lu. Rai timung, shinggan du wa jang, gayak wa. Dai gaw anhte IKBC ni n mai lawm ai. Yehowa hta shingbyi nga nna, shi a na karung kahtau hpe anhte la ai. Shi a na sakse i anhte gai gai rai ga law nga, tsang hte du na matu gaw, ndai a lu ai jahpan ngu hte i, anhte a na prat a na jam na hpe i, shadawn jit na shatai rai nna, anhte matut na shawng lam de pru sa wa na matu, nu wa ni hpe saw lajin mayu re. Rai yang e, jaw sa, Yehowa hta shingbyi nga ai na sense, ndai lam masum hpe dai ni nu wa ni hpe e, n-gun atsam jaw na matu, garan na matu, hkyen lajang dat da nngai. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte hkrit ai da. Yehowa a makawp maga na lam hpe dai ni anhte tsun ai rai nga. Ndai hkrit ai ngu hpe ngai dahpawt di ma ni hpe, i Sunday school sharin dat e, ngai shanhte hpe ngai mi san yu ai. Kaning re gaw hkrit ai ta, nga yang, ma langai mi htai hpe ngai grai ra. Kalang la, anu wa ni n ra ai da, dai hpe ngai galaw hkrup ngut ai hpang da, anu wa ni chye kau na ngai grai hkrit ai, grai hkrit ai nga tsun. Ma langai bai htai gaw, ningsin gaw tinang hkrai nga jang, grai hkrit ai. Hpa majaw hkrit ai rai yang, hpa sa wa na mung n chye me, nga. Tsun ai i. Ngai mu mung n mu lu taw, taw n mu lu jang gaw, hkrit hpa mung n re ai. I feel lonely. Ngai hkrai sha re nga zawn nga hkam sha ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai zawn e hkrit myit ni i, anhte langai hte langai chyawm gaw n bung hkat na re ai. Rai timung, hkrit ai ngu hta e, malawng maga byin chye gaw, tinang lonely byin ai, tinang n dang di ai, tinang gara hku galaw na re n chye ai, npawt kaw na sa re. America mungdan sha n re gaw, mungkan gaw research mungkan re i, research law law lu galaw ni gaw, manu maka rai na, awng dang ai na npawt hpe ma lu. Researcher ni gaw tsun na ta nga yang, shinggyim masha gaw da, asak 18 ning garai n du shi yang, negative thoughts ndai ni hpe gade lam myit ta ta nga yang, 148,000 lam myit ai. Shani shagu tinang myit taw na 77% gaw da, kalang lang, malawng maga masha ni le i byin chye ai. Grau na Karai Kasang hte rau rai nga ngu hpe malap mali di ai ten hta e, 77% ndai hpe myit ai. Ngai n kam ai, ngai n chye ai, ngai n lu galaw ai, ngai hkrit ai. Ndai thought ni le ye, galoi ma tinang kaw shang taw ai. Dai hpe gaw hpa byin a ta nga yang he, ndai hpe gaw counterproductive ngu i, ndai a na pa na hpe pru wa lam gaw hpa re ta nga yang, anhte hpe i negative action shabyin ai. Rai yang e, shanhte hpe ngai langai hpe jan, dai ta lama na nang gaw shana ningsin gaw e, Sara Maw San Awng nang hte nang gaw nga taw na nga yang, nang inaw hkrit na rai nga, n hkrit ai. Hpa majaw n hkrit ai rai? Sara Maw San Awng lam langai hku na dang di ai ngu hpe anhte chye ai majaw re. Tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan hpe hkrit ai rai lu. Hpa lu sha na, gara hku bu hpun na, nye ma ni a na prat hkrun lam gara hku rai na, tsang taw nga i, ang mung wa ang ai wa jahpawt mahkawn hpung na ni, n-gun pyi jaw rau sai i, Yehowa Karai Kasang hte rai taw nga sai hkawm sa, anhte hpa naw hkrit na re ta? N hkrit ai ngu di na, myit kan tasi majaw, stupid bungli nga i, mai mai me me yu yu tut tut i, n jaw nga nga hpe anhte galaw na hpe ahkang jaw dan da n rai. Dai ni Karai Kasang hta anhte shingbyi nga nna, shi hta na n-gun lagaw Karai Kasang kaw na anhte lu la ngu gaw, mi yet na zawn rai, a lu ai lam, ndai sample hta rai, ndai hte yawng ngut sai n re yaw. Madu matut na matsun maw wa na, ya gaw bum ntsa gaw shi sermon jaw taw aten na, rai nga, ndai hte hpe hkan nang hkan sa jang, mungkan ga gaw ngut ai n re. Madu matut na matsun maw wa na, i ga, ndai kabu gara shiga laika ni yawng hta madu shi nan tsun tawn da ai lam ni hpe anhte na sanggawm sa lam hta hkrang shapraw ngu ai. Ndai hkrang shapraw lu ai ndai lam gaw, dai ni anhte hpe a lu shangun ai hta sha n-ga, Yehowa hta shingbyi let e a lu ai lam hta e, anhte a na n-gun ningja jat wa na lam rai nga ai. Dai rai majaw, Yehowa hta shingbyi ai kaw na, okay, rai sai, ngai hkrai n re ai ngu hta, anhte gara hku n-gun atsam la na, kaning re ningja hpe anhte Yehowa kaw na lu ai, dai ni lam masum ndai hpe jawm tsun yu ga. Langai mi gaw hpa re ta nga yang, Yehowa hta shingbyi ai, myit di na 34 tang na 9 kungdawn laika, anhte hti wa na, nambat langai a na, shi a na shimlum ai lam a na ayin hkan gaw, tsawra myit rai nga ai. Tsawra myit rai. Shakawn Kungdawn sara wa shi Shakawn Kungdawn laika hpe ka ai aten hta e, Madu Yesu Hkristu garai n du shi. Rai timung, dai ahkying aten hta e Yehowa hta shingbyi let Yehowa ra tsaw awng hprawng ai sanggawm sa lam hpe hkrang shapraw nga hta, shi hkam sha shi a na makam a na lam hpe shi htawng madun taw. Ya dai ni anhte chyeju tara lakhtak hta e kaba dik ai, Imanuela nga na anhte tsun taw, ndai gaw tsawra myit kaw na she re gaw. Dai gaw anhte hpung up sara ni hku na shaman ai ating hte na, dai hpe tsun. Hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai myit nga na, dai hkye hkrang la ai chyeju wunli hpe shabyin ai wa hpe, lam na tsawra myit hpe anhte tsun nga ai. Dai tsawra myit n nga dam ai rai yang, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa sa wa na lam ma n nga. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa sa wa lam a na, npawt nan mung anhte zawn e yubak kap ai ni hpe tsawra nna hkye la na lam du na rai nga. Kalang lang anhte ni yawng ma zawn zawn ai na i, dai hkye la lam hta e, nye kasha ni kalang lang ngai hpe san ai hpa le, awa mun hpe i tsawra ai rai, i kalang tsawra ai law, i tsawra ai, kade ram tsawra ai rai nga, i kalang lang ma naw kaji dan, hkring hkring san hkrum ai. Anhte myit hkut ai lam kalang lang n lu hkrum ai. Mun gade lam hti kau sa kun ba n chye sai le, i ndai ten hkra nga yang, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang jaw hten ya ai n hkrum, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra nga, ndai hta grau kaba ai tsawra myit hkra kaw naw nga na rai. Mana sha ngai nu num ni hpe i tsun ai i, nu num ni law, anhte hpung gaw hkawng masum da gaw, Jangmaw nta jahkring mi majoi gan jahta chye ai ten hta, jangmaw nta ni shan ju jaw sha nna de, naw jaw a ga ye. Dai ten hta anhte gaw ma bau hpyi bau hte seng na lami jahta hkat ai. Moi ngai naw kaji nga ten hta, ngai hpe lami arawng aya lu ni bau la mayu ai. Anhte nta gaw la kasha marai mali i nga ma tu madaw rai nga. Gam naw la nga chyip rai nga ma tu re nga gaw, e, nanhte nta la kasha grai law nga, dai nta ni gaw arawng aya lu ni re, anhte nta, anhte mare kaw nga dumsu nga hpa ni manu maga, taw dahkye ngu ga, kasha la kasha langai sha nga wa, naw nan myit n su ai majaw, dai ma li hpe gaw, ngai, anu wa ni hpe jaw, ngai mung tung wa di ngu shaga lai shanhte hpe. Shan yan hpe jaw kau u, da, kaja dik e hpaji ni jaw. Nye nu a kyeu kaw dai shani. Anhte hpe matsan ai majaw tsun, n re law, aw ya, ndai lahtaw shada ga rai nga i. Anhte nye nu, anhte lata da gau lu su le, dai ni re n rai. Anhte nye nu dang jaw na i? No. Ya, anhte galoi mung myit dum ra lam hta e, ndai daram kaba la ai tsawra myit hpe jaw ai da yaw, Karai Kasang kaw na du wa ai. He is the initiator. Shi kaw na hpang wa tsawra myit hpe anhte. Dai majaw ngai grai ra ai mahkawn hta e, yubak kap ai wa ngai re ngu na myit jang, ngai mahkawn hti hkum 160 hpe ngai grai hkawn ja. Hpa baw mying wa naw dai dat ku ai re. 160, hpa baw mahkawn ai chye. Yesu ngai hpe tsawra ai hte ga, nye myit masin yubak lawt hkra, wudang ntsa gade shara, shinglet hte tsun ndai. Madu hta shingbyi ai majaw, dai tsawra myit hpe anhte lu ai n re i? 2 Timohti, daw kaba 1 kaji 7 hta, hpa baw tsun ai ta nga yang, dai Karai Kasang a Kasha Yesu hpe anhte lu la ai marang e, package dai tsawra myit hta lawm ai le i, package dai hpe hpaw dat yang, hpa baw lawm ai ta nga yang, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai. Hkrit chye ai myit n jaw nga yang gaw, gwi ai myit jaw ai ga rai nga. Dai gwi ai myit a marang e, you can overcome. N-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si rai chye ai myit, ndai myit masum hpe jaw ai. Ya na gaw, practical Christian living, ndai tsawra myit hpe lu la ai ni ya na, jam na langai bai rai sa lu, nu wa ni, mi gaw a lu ai. Yesu hpe hkabawp hkalum la ni daw da, hkrit ai myit gaw na ra nga sai. Dai majaw naw hkrit taw, mungkan hpe hkrit taw nga jang, anhte a na makam hpe kalang bai jep. Dingngaw tsun de, ma ni hpe tsun ai, awa gaw roller coaster mung n jawn gwi ai nga, mun hpe, mun ngai hpe tsun ai le, i. Mun e, awa hpe masha ni jahkrit ai ma ram sai, gumhpraw she jaw hkam hkam, ya, daram hkrit ra hpe gaw, awa n galaw, that's stupid. Dai manit ba n le hpe sa hkrit la na matu, ngai gumhpraw n dang jaw ai lam shi lap hpun i. Six Flag Mountain hkang na kai hpu re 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 ta, nang jawn ga i, ngai jawn jawn ga, ngai daram stupid bungli gaw n galaw. Anhte hpe i stupid ting galaw na matu i, a yu langai hpa gwi gaw, ngai gwi gaw, yu mu i, ngai gadoi gwi, mana re ai. Rai timung, ya na gaw tsun ai, Karai Kasang a na tsawra myit hpe lu la ni gaw da yaw, hkrit ai myit a malai, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si re ai nga yang, jahtum hta, ha, nga ke tingchyin ya mi kwa ngu di na, nang shakawn hkawm na sat lan ma n nga na gaw, si si rai nga. Dai majaw ya nang gaw, Mihka, myihtoi Mihka, daw kaba 6 kaji 8, ngai na favorite words. Dingman ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa nang hpe hpa hpyi a ta? Ya dai rai nga, Yesu tsun ai dai rai nga. N-gun lagaw rawng ai myit, 2 Timohti yaw dai ni mat wa na na, 2 Timohti daw kaba 1 kaji 7 re ai. N-gun lagaw rawng ai myit, Yesu hpe lu ai majaw, mungkan hpe hkrit n ra. Nambat lahkawng, tsawra chye ai myit re, n-gun lagaw rawng ai re majaw, masha dang sha hkawm na matu n re. Tsawra chye ai myit. Masum, si si re ai myit hpe mahtang anhte hpe jaw da re. Tsawra ai nu wa ni, anhte langai hkrai na asak hkrung sa lam hta e, Madu hta e shingbyi nga lu ai ngu hta, ndai zawn re tsawra myit ni hpe anhte lu tawn da ngu hpe chyeju shakawn ga, nambat langai. Nambat lahkawng, dai tsawra myit gaw n-gun lagaw rawng ai sara, gara hku n-gun lagaw rawng ai rai. Connecting byin ra. Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai gaw, nanhte ngai hte hka yang na hpa pyi n galaw, dai majaw nambat lahkawng gaw atsam marai re ai. Yet ni tsun, n-gun lagaw kaw na i, atsam marai re ai. Dai atsam marai hpe hpa baw hte tsun a ta nga? Anhte galoi ma connect rai ra hpe e tsun nga Madu Yesu. Dai majaw ya na gaw e, ngai ga shadawn langai mi tsun nga. 2001 ning hta e, ngai hte nye hpung up wa, htaw kata Meza de sa. Kata Meza de sa, kata maga sa, Meza bum tsa du, ngai kalang tsun dan ga sa masat dai, Satan. Ai de malap a dai ni a. Meza bum ya na kata bu ni chye i, Mandalay hku na lung wa jang. Dai prat gaw, 6:00 gaw ging pik ai. Dai mahkrai dai Meza chyu dada de n lu lai kau sai nga yang, wa yak ai, dai gaw shana yup ra, dai Meza bum gaw yup ra. Rai yang she dai ga gaw, anhte gaw dai 6:00 htu na tsang ma di jang, kaja shingpyen jinghkyen di na lai sa. 6:00 htu na matu manit 5 alo gaw e lu lai ma wa. Lu lai ma wa na, an hpung up wa myit dan da, hpa mi rai li e, tsaba nga, i nga, tsaba ngu, tsaba. Oh. Li e, hpa mi rai kata gaw jang gaw sha ga, ya Meza lu lai ma jang gaw, htaw de nga gaw, i 22:00 3 nga jang gaw, kata du mat sai rai nga, nga. Dai gaw wa sha ga i nga na hai, rai saga. Rai jang hai, ngai mung mawtaw gawt grai jinghkyen ai wa bai rai jang gaw, dai gaw na Meza bum lagaw de jen hkrat wa sai, Meza bum tsang na. Hka shi langai wa lai re ten hta e, dai gaw, rung nga na, gade sung taw n chye gaw, ye jaw chawng dai, ye dai, te chawng rai nga. Dai gaw wa lai di na, n-gam de ra ai hte, nye mawtaw wa jap nye. Taw, zaw manai yu, hpa wan nsa bebe. Hpa n mai galaw yu, hkawn dum yung nye. Knowledge hku na chye gaw, hpa baw ta nga, battery chyaw pyuk taw re gaw chye sa. Power yawng mat mat ai. Power yawng mat. Mat mat gaw, hka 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 hku ji na n chye mat sa. Dai power mat mat yang, dai kaw she, ngai mung chye daram hpa yu, battery kaw gaw attach bai byin taw yaw, chau taw sa na gaw bai jat yu. Zaw hpaw yu, nye. Dai kaw she, sara kaba langai gale wa sa. Nlung mawtaw htaw, dai shaloi Meza dada si mang king, nnan hpang wa de. Nlung htaw mawtaw du wa rai ngai, dai wa hpe sara tin di na san yu, ko i chi wi ba o, ba hpyit taw ma lai matu, di chau hpya lai na, rong zaw na tet wa na, pa wa kung wa byin nga. Galaw hpyit taw ma mati u, shi hpe san. ခင်ဗျားတို့ဟာ အဲ့ဒါဆိုတော့ ဒိုင်နမိုလိုတာပဲ ငါဒီ ဒိုင်နမိုပဲ ကြွပ်ကြပ်ယူတာ นั่นน่ะ အဲ့ဆိုတော့ carburetor ပဲနေမှာ ငါတော့ မီးကော နားလေကော ထက်ထက်ကောရဲဆိုတော့ carburetor ကို စီလိုက် ရမှတော့ မီးလိုက် အဲ့ဒီ ရှိပဲ ဆရာတင်ခုတ်ဆယ်ရအောင် ဆရာမို့ ကိုက ဒီဖာနေပဲ ကြာစောရဒီကပါနာ လာစောဖြုတ်ရိုက်ပါဦးဆိုတော့ အခါရတဲ့ ချိုးကို ချိုးရဲကို ကျဲတော့ သူက ဆရာဆိုရင် ပြောလည်း မထွက်ဘူး ရဲကော ဖြုတ် ဖြုတ် ဖြုတ်တော့ ကဲ ဆရာကပါ ရှုတော့ ဟဲ့ ဘယ်လုံးမရှု နတ်ကောင်းကြီး ဂျန်ပါဆို ဟာ သွားပြီ ရတဲ့ကော အကိုကြီး ကျွန်တော်လည်း မရတော့ဘူးက ဆင်းတော့ ရင်ပြင်တော့ပါစလား လိုလို့ရမှာ မသိဘူး အဲ့ဆို အကိုတို့ အကြံပေးချင်တယ်က ရှိမုံဒုံ ဖိခါပဲ ထော်တာ အဲ့ဆို ဆန်နီကားတစ်စီးတော့ ခင်ဗျားကားရပါ ကျွန်တော် ကြိုးမပါဘူး ဆရာပဲက ပြဿနာပဲ အဲ့ဆိုတော့ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဘယ်လိုလုပ်ပေးရမလဲ ဘယ်လိုလုပ်နိုင်တယ် ကျွန်တော်လည်း မတတ်နိုင်တော့ဘူး ကျွန်တော်လည်း ဟိုမှာ တဲ့ ဟို ကြောက်တချရမှာ ကျွန်တော် သွားပြီးတော့ ကတော့ ဝီးရဆိုတော့ အန်စားပါစော အောင်ကောတဲ့ carburetor ဖြုတ်ပြားတာရတဲ့ထက် ဖကလောနာရဲ့ မုန်ချေမှာ အဲ့ဒီအဲ့ဒါနာ နန့်ဘုံလကောကော မိုင်ယုတ်နာရဲက ဘုံရချတ် ဘုံချရှိရဲက မထူးဘူး ကနင်းချုံကောရဲစ တော့ ကနင်းတီနာရဲ ခါကနင်းချေတီနာ ဘုံစားတဲ့ လေမိုတိုထူးရှလုံနာရဲငါ ဟဲ လွေနိုင် ရ ကျွန်တော် မေးစားဘုံတဲ့ စုံရရှရာ ဟောစ မွေငါက မေးစားတောင်းကို နေတဲ့ မြင်နေ က ဂရိတ်ဆံချို အဲ့အစမ်းတဲ့ရှာ အဝတ်စကား ထူးစကား အလေးပုံတပုံရောင်းခါတော့ ဆလတ်လတ်ငိုကနဆိုင် အိုးယေ ဘုဒ္ဓယေရှုနာဆိုင်တုံဆိုင်ပါမှာ တော်မီးပန်းတန်းဆိုရ အညံစခါကမပါစ တကော အမောင်ကြောက်တော့ ရက်သမားတယောက်တဲ့ စရမှုတကောက ယူတော်မလို့ နေညိုချိန်တဲ တအားကောင်းတယ် လမ်လမ်လမ် မူကြောင့် ရှိမီးကော မို့ ဖမ်းမနာ မမီးတော့ ကြာ ရှိလဲ အားကောင်းပဲ တမီးလကူယူတော်ခေါ်ရက တခရစ်တုံးတိနာ မခွန်ကကြာ မခွန်ကနာ အားကောင်းနာ တူလူမူကစား နွေစရဝနတ်ခရစ်နာ မခွန်ခွန်တော် အားကောင်းနာ တူလူမူကစား အလော အားကောင်းစခါကမတော်စလဲ ရန်ရှဲ ကိုကြီးလို့ပါ ကျွန်တော် ဟာ ခင်ဗျားတို့ဗျာ ကျွန်တော် ခြောက်တယ်ပဲက ရှိမတာက ရှော့ မဲစာကို ကြီးပဲ ချစ်ခင်တယ်တော့ ရှိက အလကောင်ပဲ ခရစ်တမ်းခေါ် အလကောင်နာ အလား ကျေးဇူးပဲဗျာ ခင်ဗျားရောက်လာ အတော်ပဲပေါ့ ကျွန်တော် ကားတူတူပါအောင် ရတယ် ရတယ်ခါတော့ ထူးမ အဲ့ဒါ မရဲမဆုံးတော့ တမင်းကွန်ကြစလေ ပုံပုံတင်းတူ စရဝ ဘောဆိုနေရှိတူ ဖုံစရာရဲ မုန်ကျဲရတဲ့ ခဏနေဝ ဟာ အခုနပဲ ကျွန်တော် တောက်ခဲ့ အခု ကုန်သွားပြီဗျာ ခင်ဗျားတို့ လုပ်လာတယ်က ပိုက်လက်ဆောင်ပါပြီ အေး အဲ့ဆို ရက်လက်တိုက်ပဲ က Gumhpraw ပဲ ကျွန်တော်တို့ ဝယ်မတိုက်နော် ခင်ဗျား ဘာပဲလုပ် ထမင်းပဲစားစား အရက်ပဲသောက်သောက် ကျွန်တော်နဲ့ မဆိုင်ဘူး။ Dai ten na gumhpraw 2200 nga kachawm na malu dan ai le, ye, dai jaw dat di na, shawa dat. Htaw kaw du rai ngai, mechanic hpe tsa mari tam la shaloi, dai me zang kaw na workshop la langai mawdaw kaba ni hpe byin ya. ဟာဗျာ ခင်ဗျားတို့က မဆီမဆိုင်နဲ့ အကုန်လျှောက်လုပ်တာကို Hpa baw ra ta ngai, battery kaba, chyaw kaba law n daram nga, ngai gaw dai gaw masawp yu sa, ka. Rai timung, shi wa, ခင်ဗျားတို့ မဆီမဆိုင် carburetor တော်သေးတယ် တော် mechanic အဲ့ဒီ ယော carburetor ပဲ carburetor ကို ဆီလိုင်းနေ အေး ဒါပဲ စောင့်ကြလို့ ngut ai shaloi, ဒီမှာ ဒီကြိုးသေးသေးလေး hpa baw re ta, battery hte e, dai power yawng hpe matut tawn ta, dai singri kaji langai mi wa ahkyak taw nga. Ahkyak ai. Dai battery ngu ai power source kaba kaw na mawdaw dan ngan de hpe jahkawm lu na matu wa, dai singri kaji sha la, ဒီမှာကြည့် ကျွန်တော် မတိုက်ရသေးဘူး ဒါလေး တို့လိုက်ပါ ခင်ဗျား မှာ တော့တော့ ဖွင့်ပါ ဖြတ်ဖြတ် ဟွန်းဒုံပွန် Ngai dai kaw na ngai myit la yaw. Kalang lang anhte nye a machye machyang hta hkan na wa a prat hkun lam hpe dum hpre she, dum hpre shakut taw, power n rawng ai rai yang, gade kaja mawdaw timung, nan nan sha re yaw, nan nan sha re, nan nan re. Hpa n re dai, ya ngai gaw dai nye a singri kaji mat taw dai gaw, ngai gaw makam masham mu ga ai. Dai makam masham hta wa atsawm rai na, connect dai power source kaw n lu galaw tawn ta re yang, ngai gade hkrak dum ai mawdaw dai ten gaw, Nissan Sunny